tere! Tervist! Tere! See on 7place podcast episood number 49. Tere tulemast kuulajad, tere tulemast vaatajad, tere tulemast külalised. Tere Ahti! Tere Ahti! Tänane saade on mõeldud siis neile, kes tunnevad huvi interneti turunduse strateegia vastu. Et loodan, et leiame täna noppeid nii edasi jõudnutele kui ka nendele, kes alles alustavad oma digiturundusstrateegia koostamist. Ja aitab te liikuda õiges suunas. Mina tutvusin tänaste külalistega eriti toredal sündmusel Spring Hubis möödunud kevadel, kus siis koolitasime koos Andrea Valiga USA-st välja siis Eesti startup Facebook ads kasutama. See oli siis, oli kahe või kolme päevane üritus. Kaks vist. Kaks päeva vist, jah. Andsime hommikust õhtuni kuuma ja... Ei, kolm ikka. Kolm oli vist, esimene päev oli Andre ja siis kaks päeva panime meie kuuma. 2,5. Ja seal, kes meil veel seal oli mentoritest? Oli Rene Rumberg. Minust oli mõigi vist neljakesi. Marelle Ellen oli ka. Jah, Marelle ka. Marelle. Et me päris kift olemine ja nüüd mul on siis uus võimalus kahega teist taas kohtuda ja arutlada. Minna sügavamale. Nii, Katrin. Kuidas läheb? Ikka hästi. Võtsin natuke peidus, aga me saame hakkama. Tõen positsiooni. Et sina kirjeldasid siis ennast nii, et sa oled meedias ja turunduse vallas tegutsenud aastas 2010. Vastab tõele. See on tõele. 9 aastat. Kohe ja, järgmine 10. aasta juubel. Juubel just. Ja sulle see, et sa ütled, et sulle see valdkond aga hobi eest, et siis sa koolitad ja harid ennast ka vabal ajal. Et selles mõttes kift, et kui minust mingit asja ei saa kaua teha, vist kui see nagu niisama ka nagu fun ei ole, eks? Et only for money, et siis väsib nagu ära. Jaa. Ja digiturunduse juures võlub siin see, et see on mitmekesine. Et seal on nii matemaatikat, IT-ed, noh, ütles ka loovust, eks ju, hästi palju klientidega suhtlemist, kanalite tundmist ja kõike muud, et kogu aeg vist kasvab ja uued asjad tulevad peale. Jaa, see on reaalselt huvitav, et noh, mul on olnud ka sellist olukorda, et ma teen hommikul screenshotid ja slaidid valmis ja siis ma lähen koolitama umbes lõunast ja juba koolitatavad ütlevad mulle, et need on hoopis teissugune ekraanipilt. See on hashtag ads manager. Ja sinu üheks eesmärgiks on luua koolituskeskus mõnda mõisa või villasse. Jaa, see oleks üks muunistustest. Mina jään huviga ootama ja ma tulen hea meelega koolitama või osalema. Ja, ja ideaalis soovid sa palju reisida, koged erinevaid ideid laiast maailmast. Käisid just USA, eks ju? Käisin. Et äkki on paar sõna selles ka rääkida. Või ma teen intro arvuta ära. Jaa. Jätame selle nagu nüüd kerime põnevust. Jaa, yeah, see oli päris hea hukk praegu. Ja et koolitad, teed ise kampaaniaid ja muidu hünd kriim silmist, no, olema aru nii saanud. No, ma üritan ikka seda digiturunduse osas spetsialiseeruda, et päris kõike ei jõua, et see lihtsalt läheb nagu väga kiirelt üle kätte, kui proovid kõiges kõige osav olla. Ja on sul mõni oluline asi, mida sa veel sooviksid öelda saate kuulajale ja vaatajale? Kuulake ikka lõpuni. Et siis kerime mingid. Ja meie teine külane on Kaspar Aren siis Sharp Life'ist. Kas ma turunduskoolitused mainisin? Nüüd mainisin. Turunduskoolitused.ee Koolitus, ainsuses. Koolitus. Üks koolitus korraga ikka. .ee, et siis Katrin Vilima Otsing. Ja nii, Kaspar, digiturundaja, isikliku arengu maniak. Täpselt samu sõnu kasutas ka Peep Vain. Ta ütles samamoodi, ma olin jakka. Jah. Ah, siis ma see oligi, legit definitsioon. Et eelmise saate ka läheb päris hästi nagu jätku saade. Nagu siis, et ma olin jakkide seeria. Jah. Ja sul on siis ettevõte on Sharp Life, kes on, mis on keskendub siis turundusteenuste pakkumisele. Ja just. Sharp Fit, mis siis keskendub virtuaalse eratreeneri ja treeningkursuste pakkumine. No lihtsalt omalt öeldus, et inimeste füüsilise ja vaimse tervise eest, hoolitsemise eest.
Ja Kaspar on siis keskendunud müügilehtrite ja digiturunduse süsteemide loomisele. Ja sulle meenib keskenduda lihtsatele põhimõtete, millel on suur pikaajaline väärtus. Et sa tõid minust hästi välja ka see, et strateegia ei tohiks olla mitte paari kuune või paari aastane, see peaks olema pikaajalisem, 3, 5, 10 aasta peale nagu ja natukene ette rohkem mõelda. Ja nagu seal on jah hästi, et kuna tänapäeva maailm on nii nagu infot on nii palju asju, mille peale mõelda nii palju, siis ma olen püüdnud nagu ujuda teistpidi, et ma püüan igast asjast leida nagu need 3-5 lihtsalt põhimõtet, mis on nagu kõige võimsamad ja keskenduda nendele ja see nagu see aitab. Sa võtsid päris hästi kokku, et sa eesmärk on siis suurendada veebi liiklust, luua ettevõtetele digivarasid, kontakte ja suurendada ettevõtte käivet. See peaks kogu asja point olema. See on rohkem polegi vahe. Ning soovid sa veel täiendada miskit enda kohta? Ega ma ei teagi. Ja pigem nagu seda ütsingi, et ma nagu oma töös ja üldse nagu elus ma püüan leida alati mingit süsteeme, kuidas mingi asi toimib, mis on selle põhimõte ja mis on need 3-5 kõige võimsamad tegevust, mis liigutavad nõel edasi ja keskenduda nendele. Jah, ma nagu püüan nagu seda põhimõtet nagu rakendada. Ja see kõlab hullult nagu targalt, aga tegelikult ma võtsin selle mõtte, võtsin oma elukaaslase isalt, sest temal on iga asja kohta süsteem. Ta nagu, kui me läheme nagu suusa reisile iga aasta, siis tema on nagu see, kes autot pakib, sest see on süsteem. See ei ole niimoodi, et sa lihtsalt paned nagu laua siia, saapad sinna, jopad sinna. Ei, see ei ole nagu, see on kõik on süsteemiga. Kui sa aias muru niidad, siis selle jaoks on süsteem. See ei ole niimoodi, et sa lihtsalt käid seal ringi, sa pead kindla mustri tegema. Et iga asja jaoks on süsteem ja nagu algus minu jaoks nagu see oli isegi nagu naljaks, see on iga asja jaoks süsteem. Aga mida rohkem ma nagu siis hakkasin seda nägema tema jaoks, tema näite puhul, siis ma nägin, et tegelikult see on nagu see on lihtne, et sa saad igat uut asja sa saad nii palju kiiremini õppida, et sa ei hakka õppima, kui sa ma ei tea, näiteks õpid, ma ei tea, trennis harjutus tegema. Harjutus trennis sa pead teadma ainult seda, et kuidas oma keha hoida, mis on nagu lihasfunktsioonide põhimõtted, kuidas mingi lihas toimib ja sa pead teadma seda, et mitte trennis siferdada, vaid lihtsalt nagu kontrollitud lihaste nagu liigutus teha ja need ongi nagu põhilised tõed, mida sa juba tead ja sa saad meeletult kiiresti edasi liikuda, kui sa õpid selle nagu süsteemi või põhimõtted ära. See on jah nagu üks asi, mis mind aitab tihti peale. Mis sa oleks eraelust mõne süsteemi näitena tuua, mis sa viimasel ajal oled endale rakendanud? Eraelust mõne süsteemi. Kindlasti on see, et nagu oma aja prioritiseerimine ja planeerimine. Et ma kasutan näiteks, mul on nagu mitu erinevat tööriista, mida ma olen nagu üle aja kasutanud ja ma ei saa nagu öelda nüüd, et see on nüüd see üks ja parim. Aga nagu see võibolla nagu see assortiim, mida ma kasutan on näiteks, et noh, loomulikult mul on oma päevik, nagu mul ma ei tea, kumb ka on, milline töötab, ei, et mul on kogu aeg oma päevik kasas, iga hommik ma teen siia oma to-do listi, mis sellel päeval teha tuleb, siis ma panen selle to-do listi omale, meil on tiimiga selline app, mida me kasutame, on Habitika, selle võib-olla äkki isegi siia panna, Habitika, see on Habitica. Paneme blogipositluse viidetesse kirja. Jaa, see on päris lahe, see on sükke nagu mänguline produktiivsus app, kus sa saad nagu, selles mõttes jah nagu, seda me turundajatena kõik teame, et gamification toimib, see toimib. Ja see app on nagu hästi lahedalt teinud, et ma võtan isegi Excel lahti, ma ei tea, mis kaamera see töötab. Tõdek sinna, no mõlemad töötavad tähendab kogu aeg. Nii, ma panengi nüüd eilsed tegevused, mis mul on siin nagu oma teilised on ja et teilised, mis ma iga päev pean ära tegema. Eile 30 kõhuljast tegin ära, Instagrami story tegin ära, 3000 kalorit, ma vist ei söönud 3000 kalorit teile. Ja mediteerimine 10 minutit, check, start my day. Nüüd ma saan oma punkte,
kogun siin leveleid, ma saan siin oma, mul on mingi tegelane, aga nagu point on see, et nagu, noh, see minu nagu to-do list ja mis veel võimsem on, see mu habit list, et mis on need päevased tegevused, on ju. Kõhulihased, Instagrami story, toitu normaalselt, mediteeri, tee oma to-do list ära, et sellised asjad. Et see nagu on üks süsteem, mis mind aitab. Näiteks. Tänavad jagamast. Katrin, kas sulle tuleb mõni sükene süsteemi mõte, mida sa sooviksid jagada teistega? Ja kui ma seda kuulasin, siis ma kohe suutsin ennast nagu samastada. Mul on ka aja planeerimiseks on tehtud sükke natuke enda moodi challenge või gamification, et mina teen seda Google kalendriga. Niimoodi, et ma märgin ära, mul on teist värvi kalender lihtsalt, et kui kohtumised on ühte värvi kalendris, siis need see to-do list on teist värvi kalendris. Ja ma üritan siis kohtumistega vaheldumisi neid to-do asju sinna panna. Nagu üritan pikkida. Ennustada, kui palju see aega võtab, et vastavalt kui suur blokk see on. Ja siis see mänguline osa sellest on see, et Google kalendris on selline punane joon, mis näitab, mis kell parasjagu on. Ja siis sa saad vaadata, et kas see blokk, mis sa parasjagu teed, on nagu üle või alla selle punase joone, et kas sa oled ajast ees või sa oled teiega maha jäänud. Siis see on päris lähe. Kas te premeerite ka ennast vahepeal? Premeerime. Teadlik premeerimine, kui midagi on tehtud. Ja või noh, ma eeldan küll. Mitte nüüd niimoodi, et, nagu, et mul ei ole nagu seda premeerimise nagu kindlat tegevust tahta, et kui ma selle teen, siis ma saan selle. Et, nagu, et ma olen rohkem nagu see... Kunagi nooremana ma olin see ühe vahukommi pois. Oled seda vahukommi seda testi kuulnud näinud? Mm-hmm. Sina vist isegi rääksid ka mulle sellest, siis kui meil oli ja kevadel see kursus. Sa ei ole... Kõlab tuttavalt, aga räägi uuesti. Et see vahukommi test on nagu see, et väikestele lastele tehti sükki test, et talle pandi vahukomm, pandi laua peale üks vahukomm ja siis öeldi, et sa võid selle kohe ära süüa, aga kui sa ootad 3 minutit, siis sa saad ühe vahukommi veel juurde. Ja iga 3 minuti tagant sa saad ühe vahukommi juurde nii kaua, kuni sa neid vahukomme ära ei söö. Mm-hmm. Ehk siis, noh ja test oli nagu see, et enamus lapsed said nagu kohe selle esimese vahukomme ära ja kõik. Ehk siis nagu see instant gratification inimesed nagu, see on psühholoogiliselt on see, et nagu, et inimesed tahavad seda, aga need, kes on nagu iseloomu poolest nagu disiplineeritumad, tugevamad, nemad suudavad oodata nagu seda 3 minutit. Et ma tahtsingi nagu seda lihtsalt öelda, et ma olen, nooremana ma olin see ühe vahukommi poiss, et ma nagu, kui ma tegin midagi, siis ma pidin kohe midagi saama või kui ma tegin midagi hästi, siis ma nagu nooremana hästi palju eeldasin, et nagu kõik kohe märkavad ja ütlevad, et ma olen nii tubli. Mm-hmm. Aga viimasel ajal ma olen nagu, noh, viimasel paari 3 aastal, ma olen pigem nagu just nagu sellel teisel poolel, et ma lihtsalt teen, sellepärast, et mul meeldib teha ja ma tean, et sellel on nagu suur väärtus. Ja noh, mul vahet pole, et palju neid vahukomme lõpuks on. Ma lihtsalt tean, et lõpuks neid on rohkem. Mm-hmm. Et see. Aga see, mis ei vastanud üldse su küsimus, kas me premeerime ennast. Jaa. Mu näiteks üks preemia, mida ma endaga teen ka, on kind... See on nagu preemia ja samas ka nagu sõike hooldus on trenn. Mm. Mul on nagu 2 asja, et kui ma olen nagu palju tööd teinud, siis mul on 2 asja, mis aitab mind nagu maha laadida. Sest ma tean, et nagu sa küsisid seda ka, et kas meil nagu arvutist viskab kopp ette. Ja. Et jah, vahel viskab küll. Ja samas on ka siis nagu, et kui sa oled nagu pika aja teinud nagu mingid ülesanded, kus sul on nagu juba nagu aju kärsab, mul vahel on nagu süksid päevi, kus 4:30 juba nagu aju kärsab, sa saad juba juurikas valmis saate. Lihtsalt nagu sa hakkad hommikust pihta, kütad ja siis õhtul on kutu. Et ma olen viimasel ajal just nagu avastanud, et mind aitab, et kui ma teen nagu tööd ja siis minu jaoks puhkus on füüsiline liikumine. Et näiteks, noh ongi, et ma ei tea, kas või nagu minna, ma ei tea, puid lõhkuma või muru niitma või siis trenni, ja nii. Et minu jaoks nagu see nagu on kuidagi, see on minu preemia, liigutamine. Katja, kui sul? No mina üritan ka vahest ikka arvutist eemale saada, et näiteks see nädalavahetus me käisime spaas, et meil on üks selline
seltskond, kellega me üritame korra kvartalis ikkagi kokku saada, et kuna kõikidel on nii tihedad graafikud, et kui see saab kuid ette bronnitud, siis on nii, et siis sa juba tead, mida oodata, et saab minna ja lõgastuda ja siis kui on mingid need restorani nädalad asjad, siis me ikka käime väljas söömas mehega ja proovime selliseid elamusi koguda rohkem kui asju koju, et minu see eesmärk on ikkagi see, et saaks võimalikult palju ägedaid siukseid kogemusi ja mälestusi endale. Nii, päris hea intro. Ma jätan ülend intro küsimused vahele ja küsiks kohe niimoodi, et mis on strateegiline interneti turundus? No mina ütleks, et see on see, et kui sa oled ikkagi seadnud endale alguses mingisugused eesmärgid, kuhu sa tahad jõuda ja siis sa hakkad nende poole minema eesmärgi päraselt, mitte et teeks midagi ja siis vaatame, mis sai, mis on väga levinud. Ja ma olen nagu sellega nõus, lihtsalt, ja, see on lihtsalt nagu teadlik tegutsemine, et sa sead omale eesmärgi ja sa vastad ka küsimusele, et miks sa seda teed. Mm-hmm. Ja siis sa mõtled välja, et kuidas sa siis saad selleni, et mis su eesmärk on. Teadlikkus. Kas seal on mingi tasakaal ka selle osas, et kui palju nagu planeerid ette ja kui palju teha juhuslikkust või üldse juhuslikkust hakata välistama? No juhuslikkust päris välistada ei saa, et asjad ikka juhtuvad. Mm. Ja mulle tegelikult meeldib ka see 70-20-10 raamistik, mis siis on niimoodi, et 70% turundusest sa peaksid tegema neid asju, mis siis on ennast tõestanud. 20% on need asjad, mis vist toimivad, aga pole veel päris kindel ja siis 10% on täiesti random katsetused ja võid pannagi eelarved sellistele asjadele, mis noh kas või hull julged mingid testid ja pinnad või kampaaniad, mida sa tahad teha, et siis lihtsalt teada saada, mida tõsta sinna 20% alas, et sellel on võib-olla potentsiaali, et äkki kunagi saab siis, ja midagi siis 20% osas saab kunagi sinna 70% osas upgradeida, et see on see nüüd, mis töötab. Mm-hmm. Väga hea vastus. Et ja ma usun ka, et nagu seda spontaansust nagu ei tohiks kindlasti nagu nüüd nagu täiesti välja lõigata, sest ma olen ise näinud nagu osadel klientidel vahel mõni asi, mis me otsustame nagu jooksu pealt või siis ma saan teada, et klient pani mingi postituse, et siis nagu see toimib ja siis nagu sa just ütlesid ka nii lahedalt, et nagu jah, need random asjad, mis vahel nagu joppavad või nagu lähevad hästi, siis tegelikult nendest võivad saada nagu ka väga asjalikud nagu strateegiat. Mis on kõige esimene asi, mida siis küsin hoopis niipidi, kelle töö on turundusstrateegia koostamine? Mina arvan, et see on koostöö, et siis seal ei saa olla ainult üks inimene seda välja mõelda, sest et mitu pead on ikkagi mitu pead ja kui sa ei ole sellega varem kokku puutunud või teinud, siis on hea, kui sa kaasad kellegi, kellel on sellega kogemust, et kas siis mõne agentuuri või mentori või spetsialisti. Ja seda sisendit oma firma kohta saab ikkagi ainult sina ise anda. Et tegelikult sa võid kaasata maailma tippstrateegi, ta ei saa sulle öelda, mida sa täpselt pead tegema, sest et sina ise tunned oma kliente ja toodet kõige paremini. Mm-hmm. Et siis selles mõttes ei ole seal nii, et ainult üks tüüp saab öelda, et nii, nüüd nii on ja nii jääb. Mm-hmm. Ja mina mõtlen sellest nagu niimoodi nagu filtrite mõttes. Et täpselt nii nagu sa ütlesid, et sina kui siis nagu ettevõtte omanik on ju tead oma kliendi, oma toodete ja nagu selle kohta nagu kõige paremini. Ja siis mis ongi nagu, et see koht, kus on nagu see turundaja nagu väärtus, on see, et turundaja tuleb nüüd oma me nimetame nagu oma tiimis seda nagu turundusprillideks. Ta tuleb oma turundusprillidega ja siis vaatab seda, mis sa nüüd ütsid talle, et mul on see toode, mul on need väärtused, need asjad ja siis turundaja näeb, et okei, okay, et mis on need nagu sõnumid, mida saab nagu nende väärtust ümber luua, mida saab nagu nende toodete teenuste ümber teha, et kuidas seda esitleda, et ja siis täpselt nii nagu sa ütlesid, et koostöös sünnibki see strateegia, et see ei saa olla niimoodi, et see turundusinimene vaatab nüüd su kodulehte ja ma tegin sulle nüüd turundusstrateegia, noh, et see on poolik on ja samamoodi on nagu siis see nagu toote omanik või nagu firma omanik, et nagu tema ülesanne ongi näha nagu just nagu selle toote teenuse detaile ja kuidas nagu seda kõige paremini nagu edasi viia või müüa, aga et turundajal nagu tal on teine nurk lihtsalt.
Kuidas te defineeriksite esimesed kolm kõige olulisemat sammu või etappi turundusstrateegia koostamisel? No mina alustaks sellest, et mis need eesmärgid on, kuhu me lõpuks tahame siis jõuda, kui see strateegia... Kas võin kohe pommitada vahele? Või noh, pommitasin juba. Et too üks näide konkreetselt turunduse eesmärgist. No näiteks, kui sa oled alustav ettevõtja, siis su eesmärk võibki olla, et tahaks saada endale 10 esimest klienti. Kas on eesmärk, siis on strateegia selle saavutamiseks? Mis oleks nüüd esimesed kolm sammu? Kuidas ma paneksin strateegia kokku esimese 10 kliendi saavutamiseks? No siis ma hakkaksin mõtlema, et kellele mu toode on mõeldud, et kes see sihtrühm võiks olla, et kelle seast need 10 klienti siis nüüd välja valida. Kui see on paigas, siis peaks mõtlema, et enne seda veel peaks üldse oma selle toote läbi mõtestama või teenus, et mis minu väärtuspakkumine on ja mis, mille poolest ma erinen teistest turul. Miks üldse peaks mind keegi valima või ostma? Et see on tihti siuke trikiga küsimus ja kui toote omanik ise ka ei oska öelda, siis see on väga halb. Et tegelikult see on see esimene samm, millest peaks alustama, et mille poolest sa turul erined ja miks siis sinu toode on parem või miks peaks sinu käest ostma mitte kellegi teise käest. Et kui sul ei ole sellist erinevust veel olemas, siis ma soovitan tegeleda veidi tootearendusega. Ja siis mõelda selle sihtrühma peale. Ja siis, kui eesmärk on paigas ja sihtrühm ka, siis peaks mõtlemagi, et kust ma siis need kliendid leian, et kus siis see potentsiaalne sihtrühm kõige sagedamine ringi liigub, mis kanaleid ta kasutab, millised mured tal on või küsimused, et mis seda üldse kõnetab, et kuidas ma saaksin tema tähelepanu üldse kõita. Ma siia pommitaks vahel üks mõtles, ühesõnaga, võibolla kui toode on kef, on just hea minu otse sihtgrupile kuidagi ligi, et siis aru saada, mida nad siis tegelikult tootest nagu tahavad. Kas sellest nagu startupiliku lähenemist saab ka toppida sinna turundusstrateegiasse? No see võib olla üks lähenemise viise, aga siis sa pead olema kindel, et sa suudad selle toote piisavalt kiiresti paremaks teha. Ja siis need, kes seda proovisid selles kehvas staadiumis, saavad ka aru, et see on nüüd paraneb. Mitte niimoodi, et nad lähevad ja räägivad oma mitmetele sõpradele edasi, et ei, seda ei ole küll mõtet proovida, et see oli mingisugune kahtlane värk. Ja selles suhtes nagu strateegia loomisel on suht sõike nagu õpiku teema, et seal väga palju muud ei saa vastata, aga jah, ei, selles suhtes jah, ma olen nagu nõus, esimene asja on nagu eesmärk on ju, mida sult sa tahad saavutada, sest nagu kui sa ei tea, kuhu sa lähed, siis sa jõugi kuhugi, aga jah, nagu ma nagu alati lisaks sellel nagu eesmärgile püüan alati sõnastada ka selle küsimuse miks, et okei, et ütleme, et mu eesmärk on siis suurendada, näiteks ühe kliendiga meil praegu on, eesmärk on suurendada korduvostude arvu, et siis nagu vähem arv kliente tooks rohkem käivet. Miks me seda tahame? Alati on nagu küsimus see, et mis selle väärtus on või nagu mis selle nagu tulemus on. Ja esiteks on see, et me saame keskenduda, nii-öelda see ettevõtte saab keskenduda siis oma toote arendamisele ja klientidele pakkuda veel paremat kogemust, sest ta teab, et tal on nagu see baas on juba olemas, nii et ta saab teha julgemaid otsuseid ja luua nagu rohkem väärtust. On ju. Ja teiseks on ka see, et kui nagu väiksem arv kliente toob rohkem käivet, siis see viib alla ka turunduskulusid ja kasvatab kasumi marginaali. Et miks? Siis on täpselt samamoodi, et sihtrühm, kes, nagu, et kellele me seda miksi teeme või nagu, kes sellest kõige rohkem väärtust saavad. Ja siis minu jaoks on nagu kolmas faas, on, nagu, et kui eesmärk ja miksile on vastatud, miks on alati ka selline nagu kvalifitseeriv küsimus, et kui sa näiteks ütled, ma tahan luua, ma ei tea, 30 000 eurot kuus käivet, miks? No et siis ma saan omale osta selle Porsche järel maksule. Miks? No, et siis Porsche on äge. Miks? No, et kui sa ei leia sealt seda nagu meaningut või nagu seda nagu tõsisemat nagu vastust, et siis selles mõttes on nagu see, miks on hea nagu kvalifitseeriv küsimus, et kui sa tahad 50 000 eurot kuus käivet teha selleks, et endale Porsche osta, siis noh, et sa nagu sa ei muuda väga paljud inimeste elu paremaks. See Porsche müüja saab päris ja komisjoni lihtsalt.
Ja siis kolmas on siis, kui nagu need kaks on paigas, siis on lihtsalt hook story offer, mina nimetan seda osa niimoodi ja tead, ma jätangi praegu selle õhku rippuma, et see, räägime sellest hook story offerist mingis osas veel lähemalt, ma isegi tean, mis osas. Ja mul selle miksiga tuli meelda, et see on tõesti oluline läbi mõelda, et ma olen päris palju näinud seda. Et siis öeldakse mulle, et tee meile nüüd see Facebooki leht või et teeks selle nüüd võimsaks. Ja siis kui ma küsin, et miks sa tahad siis Facebookis endale mingit ägedat lehte või rohkem fänne kui naabril on. Kõigil on ju. Ja vastus on ka, mis, et aga kõikidel teistel on, et ma tahan ka. Siis on küll, et oh, jumal. See miks on nagu nii oluline, et teinekord nagu eesmärke võib olla tõesti mitmeid, aga see aitab ka nagu välja selgitada, et mis on nagu parajal praegusel hetkel kõige olulisem eesmärk. Kas, mis siis, kui esmane strateegia on tihti me oletame midagi ja kui läheme tegema, ellu viima, siis vaatame, ei tule siit liiklust või ei tule siin konversioon, et kuidas selliste olukordadega te tegelete või hakkama saate, et vaatate, 1000 € on reklaami eelarvet läinud, aga... See on okei, sest mina nagu alati... Nagu digiturunduses on nagu hea see, et meil on nagu võrreldes nüüd vanakooli turundusega näiteks ajalehed või nagu raadioaine, siis nagu me tegelikult kunagi nagu täielikult ei kaotu seda raha, sest me ostame informatsiooni, me ostame datat, sest hästi, kas see oli vist Abraham Hicks või, ütles nii või üks keegi teine, kes see on nagu tegelikult spirituaalsest teemast, et ta ütles niimoodi, et You don't know what you want until you know what you don't want. Ehk siis digiturunduses on sama asi, et sa ei tea, mis toimib, kuni sa tead, mis ei toimi. Ehk siis, et kui on selline olukord, nagu sa just ütlesid, et on nagu mingi, lähme selle strateegia, let's go, ja see läheb lappesse, et sul ei tule mingit konversiooni, siis on okei, sa vähemalt tead, et see ei toimi. Millal on nagu see õige aeg, nagu siis ütleme... pidurit või lausa käsipidurit tõmmata ja kui, et kui tehagi nagu pikaajaline strateegia, ma mäletan omal ajal tegime agentuuriga pikema strateegia, et 40 lehekülge siis mõnikord saime nagu valmis okei, suur tõen tehtamist kurt, aga noh, tegelikult nagu, miks nii palju on vaja üldse, et kui tegelikult 40 lehekülge, noh, see oli kõik noh, näidetega koos ja stiiliraamat ka nagu seal ühes, et aga sellegi poolest ma hakkasin mõtlema, et isand, aga kui tegelikult meie need kõik oletused hakkad ajas muutuma. Et kuidas teie selliste olukordadega siis nagu, millal on õige siis ütleme, plaan B käiku võtta ja millal on, kas on hea kohe mõelda, mis on plaan B? No tore, kui selle peale mõeldakse, aga enamasti on juba selle plaan A-ga probleeme. Et siis noh, hea on õnneks see, et see strateegia dokument kui selline on ju hästi dünaamiline, et seda saab kogu aeg muuta ja täiendada ja digiturundus on ju veel eriti paindlik, et sa saad ka poole kampaania pealt vaadata, et nüüd üks kanal töötab palju paremini, kui me arvasime, et siis lihtsalt suunamegi rohkem eelarvet näiteks sinna. Ja millal seda teha on ka selline tunnetuse küsimus, et osaliselt AB-testidega on võimalik, kui lüüa Google'isse sisse AB-test kalkulaator, siis neid kalkulaatorid on päris mitu. Ise ütled siis, mis sellist kindlusprotsenti sa tahad, et noh, tavaliselt võetakse 95%, mõtleks, et Eesti turul võibolla langetada näiteks 80 või mingi madalama peale sellepärast, et meil seda statistikat ei kogune nii suures mahus, eriti just väiksematel ettevõtetel. Ja siis saadki välja arutada, et mitu klikki või mitu seda, mis iganes sa oled parasjagu oma KPX pannud, sul on vaja, et siis saaksid sellise protsendilise kindlusega öelda statistiliselt, et siis nüüd see üks või teine asi on parem või halvem. Ja mul on siin toon ka praktilise näite, et mul on nagu üks lihtne põhimõte, kui me räägime nagu Facebook adsidest, et noh, Facebook adsidega on tihti peale see, et kui sul on mingi kampaanis alguses ju püüadki nagu selle nagu kõige parema ja täpsema nagu sõnumi paika saada ja võimalikult kiiresti välistada need reklaamid, mis nagu üldse ei toimi, lihtsalt nagu kulutavad su raha. Muidugi noh, tänasel päeval 2019 meil on nagu campaign budget optimization, mis teeb nagu õnneks nagu päris palju tööd meie eest ära, aga nagu minu nagu vana põhimõte oli selline, et ütleme, et kui mul oligi konversioonikampaania, mis pidi siis tulemuseks pidi olema siis, et
nagu raha tuleb tagasi, keegi sooritab ostu on ja. Et mul oli nagu selline nagu lävi oli see, et kui ma olin kulutanud kolmekordse summa ostuväärtusest ja ma ei olnud saanud ühtegi nagu ostu, siis nagu see oli minu jaoks nagu, et okei, okay, kild, et see oli minu jaoks nagu see piir, et kui nagu jah, et kui isegi alguses nagu see, et mu reklaamikulu oli pisut suurem kui ostuväärtus, siis ma ikkagi nagu läksin sellega edasi, sest ma tean, et number üks Facebook optimeerib seda paremaks ja number kaks on see, et ma saan ise ka teha nagu väiksid muudatusi, mis toovad nagu selle kampaania tõenäoliselt positiivseks. Ja see on ka nagu me rääkisime ja mainisime, et ma tegelen müügilehtritega, et siis et sel tänu sellele siis minu nagu vastutada ei ole ainult reklaam, vaid ma vastutan ka nüüd selle maandumislehe ja selle eest, et mul on nagu selles mõttes, mul on suurem vastutus, aga samas mul on ka nagu suurem kontroll nende asjade üle, mida ma saan muuta ja parandada. Et see on nagu minu jaoks, nagu kui me räägime lihtsalt Facebook ads ei näita, siis kolmekordne nagu väärtus on siis see kill level. Aga muidugi, kui su nagu toode maksab 1000 eurot, nagu, et siis sa pead ikkagi natuke nagu niimoodi noh, praktiliselt mõtlema, et siis sel juhul nagu võtame mingi teine number. Mõõdikud ja tööriistad, et meil kõik saade on olemas, täitsa eraldi oli vist numbrid turunduses või midagi siukest, kus räägiti rohkem sellest, aga kuidas te võtaksite kokku, et mida mõõta, kuidas mõõta, millega mõõta? Ja, okei, okay. mulle meeldib see osa, et ma hakkan siis pihta. Et ma olen nagu, vahel ma nagu isegi, ma olen nagu veits nagu liiga nagu nerd selle koha pealt, aga seal ei saa õnneks liiga nerd olla, et mida rohkem nerd sa oled, seda nagu parem. See on üks vahe nali ka, et me just üks päev sõitsime siis Hendriku ja Kristianiga. Hendrik, minu äripartner, see fitnessi tüüb Hendrik Hulifts ja Kristian on siis meie väga hea sõber, kes on IT-geenius ja tema arendab näiteks ise sõitvat autot, mis mingi aeg sõitis siin lennujaamas ringi ja nüüd vist läheb loomaeda sõitma see auto. Ja siis nagu naersimegi seda, et kui kunagi oli see, et või noh, kui meie käisime, me oleme enam-vähem kõik samad vanud, sama noored, et kui meie olime põhikoolis, siis need nohikud olid need nõmedad, need olid need, kes nagu keda noriti ja said peksa ja nagu, noh, ei olnud nagu, nad ei olnud nagu kuulid, aga tänasel päeval, kui me oleme nüüd nagu sellises vanuses, nagu me oleme siin 20. alguses, et siis on nagu need nohikud on hoopis nagu need lahedad ja need, keda nagu vajatakse, Minul lihtsalt joppas, et ma nagu põhikooli ajal ma olin nagu noh, süüka aktiivne ja sportlik, et ma olin nagu see nagu vahva ja siis mingi aeg ma lihtsalt nagu tegin switchi ja hakkasin nohikuks. Seega noh, mul läks hästi, ma olen kogu aeg lahe oma arust. Aga numbritest rääkides on siis selline osa, et mina, kui ma nagu hakkan mõõtma, analüüsima, siis ma hakkan alati nagu tagant ette. Kui ma nagu strateegiat kokku panen, siis ma nagu mõtlen eest taha ja tagant ette igate pidi strateegia loomise ajal mõtlen läbi. Aga analüüsi puhul on siis, ma hakkan siis, kõigepealt ma vaatan nagu seda, et kas ma olen ROI positiivne. Nagu see on nagu number üks. Kui ma olen ROI positiivne, siis on tore. Siis ma hakkan vaatama, et kas on mingid detailid, kust ma saan nagu seda kasumlikust nagu veel juurde luua. Kui ma ei ole ROI positiivne, ehk siis see tähendab seda, et ma kulutan reklaamile või turundustegevustele rohkem, kui tekitan käivet, siis ma hakkan vaatama, okei, okay, kust see nagu, noh, minu peas see nagu, kujuta ette nagu, et turundustoru, sul on nagu toru ja kui see on ROI positiivne, siis noh, siis ühest otsast paned nagu seda vedeliku, ehk siis liiklust, paned sisse ja teise poolt tuleb rohkem välja ja nagu kõik on hästi. Aga kui see ei ole, siis sa hakkad mõtlema, kust on augud, kust lekib. Ehk siis ma hakkan vaatama sellised asju. Ja siis järgmine asi, mida ma mõõdan ja vaatan, on siis, kui palju on mu kontakti saamise kulu. Ehk siis ROI osas on nagu, või noh, lähme korra veel sammu tagasi. ROI on siis nagu tootlikkus, siis on palju mu ostu
saamise kulu, palju ma kulutan selle jaoks, et inimene ostaks mult mingi toote, siis ma vaatan, kui palju ma kulutan selle jaoks, et ma saaksin inimese kontakti, sest noh, müügilehtrites ma kogun nagu digivarast ja kontakte, ehk siis kui palju ma maksan selle jaoks, et inimene mulle siis kontakti annaks ja siis ma lähen sealt juba nagu väiksemate mõõdikute peale, et, et mis on mu klikihind ja mis on mu läbi klikitavusmäär. Aga ma rääksin väga, väga, väga nagu kindla põhimõttega, ma rääksin praegu niipidi, sest, sest minu nagu kogemus ütleb see, et nagu vähem kogenud turundajad just keskenduvad nagu väiksematele mõõdikutele, mida on nagu lihtsam, mida on lihtsam vaadata. Et kui sa logid näiteks Facebooki sinna reklaamikontosse sisse, ta ütleb kohe, näe, su kliki hind on, ma ei tea, 35 senti või 15 senti, siis ta ütleb, aah, näe, ja mu kliki määr on nagu süke ja näe, kampaania on hea, ja. Aga sa tegelikult ei tea, kas see nagu, kas see toob sulle kontakte, kas see toob sulle müüke, et kas see tuleb täpselt sealt. Et, et sellepärast ma nagu alati, kui ma analüüsin, siis ma analüüsin nagu olulisemast vähem olulisemaks. Jaa, ma olen sellega nõus, selle kohta ma toon tavaliselt oma koolitustel ka hea näite, et need, kes endiselt odavaid klikke taga ajavad, et siis kuidas saab kõige odavamat klikke mõne sendiga, on see, et sa teed mobiilireklaami äppidesse ja paned gaming teema sisse. Ja siis sa saad need teismelised ja need lapsed, kes mängivad oma mobiilides ja kogemata vajutavad nendele bänneritele. Need klikid ei maksa peaaegu midagi, aga need ei tooga midagi sisse. Mm. Et siis kui sa lähedki kuhugi spetsialisti või agentuuri juurde, et ma tahaks nüüd saada hullult palju klikke, siis sa võid sattuda ka sellise asja otsa, et siis endale tundub, et noh, kõik läheb väga hästi ja Ja tegelikult ei saa ka süüdistada seda agentuuri, sest kõik tehti töötelja materjalist. Nii nagu soovite. Ja. Selle, kus, selle osas on nagu hästi lahe nagu asi. Ma käisin ühel, minu jaoks oli selline huvitav kogemus, ma käisin konverentsil, digiturunduse konverentsil. See kestis terve päeva, aga see toimus veebis. Ehk siis ma istusin oma kontoris, panin nagu selle konverentsi, panin telekasse ja siis kuulasin neid esinejaid. Ja seal räägiti nagu hästi hea nagu loogika, et noh, kui me räägime nüüd Facebooki reklaami näitelele, Facebookil on ju nagu jõhker data nagu iga inimese kohta, iga inimese nagu, et kuhu ta klikib, mida ta klikib, kas ta reaalselt ostab, sest noh, Facebook Pixel nagu tegelikult annab meile kõik selle data kätte ja nagu Facebookile ka. Ja nagu sa just ütlesidki vaata, et on siis nii-öelda need odavad klikid, soodsad klikid, siis on nii-öelda keskmised klikid ja kallimad klikid. Ja Facebook ju täpselt samamoodi, ta nii-öelda nagu paneb erinevatesse nagu ämbritesse või lahtritesse need inimesed, kes on erineva väärtusega. Ehk siis Facebook teab täpselt, kes on nagu need inimesed, kes lihtsalt klikivad, vaatavad, aga midagi ei tee. Ehk siis kui sa tahad lihtsalt traffic kampaaniat, siis ta annab sulle neid inimese. Ja siis Facebook teab ka neid inimesi, kes klikivad, panevad oma kontakti ja vahel ostavad. Ja ta teab ka neid inimesi, kes klikivad ja ostavad tihti ja ostavad nagu suurte summade eest. Ehk siis sa nii hästi nagu tõid selle välja, et jah, et nagu väga suur viga, mida sa saad üldse küsida nagu oma strateegiat või kampaaniat kokku pannes on see, et kui odava kliki hinna ma võin saada. Et kui sa teed väga hea reklaami, siis jah, loomulikult sa saad ka väga hea kliki hinna. Näiteks meil on üks kampaania, mis on juba teist kuud jookseb 10 senti klikiga. 2019 aastal Facebookis on see päris hea hind. Aga me ei jälgi nagu seda kliki hinda, vaid me jälgime ostu. Me ajame nagu siis käivet taga. Et jah, et ära küsi, et kui madala kliki hinna sa saad, vaid küsi, et kui hea tootlikkuse sa selle kampaani pealt saad. Ja see ongi siis nüüd see, millest siis kõik alguse saab, et see eesmärkide seadmine ja strateegia loomise osa, et kui sa juba kohe alguses paned valed asjad endale eesmärgiks või üldse hakkad valet asja taga ajama, siis kogu see kampaania üldse kogu see asi kukub kokku või siis sa ei saavuta seda, mis sa tegelikult tahtsid. Jah, kõik saab algusest. Katri, kuidas sa tutvustaksid esmakordsetele kuulat? Kes kuulub esimene korda, kas see on nagu Facebook Pixel ja tegelikult ma tahaks siia tuua ka Google Analytics kui ka Google Tag Manager. Jaa, ma olen seile tegelesin sellega. Ühte klienti nõustasin. Ja
enamus inimesi teavad, mis on Google Analytics, et see on see jupp koodi, mis sa paned oma kodulehele ja sa saad sisse logida Google Analyticsi lehele ja vaadata siis palju sul kodulehel külastajaid käib, kes siis mis levelil seal raporteid vaatab ja seadistab, see on juba iseasi küsimus, aga enamus on vähemalt kursis, et selline asi eksisteerib, see on neil kodulehele peale pandud. Facebook Pixel, ma ütleks, on sama asi, aga see on lihtsalt siis Facebooki jaoks. Kui Google Analytics on Google toodete jaoks, et siis see mõõdab täpselt samamoodi, kes su kodulehel käivad ja annab ka Facebookile siis signaali, et mida inimesed sinu veebis teevad. Ja selle abil on siis võimalik hiljem teha ka seda retargetingi ja sihtida ja samamoodi mõõta ka, et kes siis lõpuks ostu tegi, et sa ei saagi üldse Facebookis seadistada kampaaniaid nende ostude ja konversioonide peale, kui sul ei ole seda pikslit seadistatud, sest Facebook lihtsalt ei tea, kes siis käis su kodulehel ja mitte, kuna Google Analytics ja Facebook siis oma vahel eriti ei suhtle. Ja Tag Manager oli ka. Google Tag Manager on siis selline tööriist, mis igaüks, kes vähegi turunduse mõõtmisega kokku puutub, peaks selle endale selgeks tegema, kuna see teeb sellise trackingu ja kõik selle seadistamise hästi palju kergemaks. Mina võtan seda nii, et see on samamoodi üks kood, mille sa paned oma kodulehele ja see on just kui nagu selline low-end või tühi kast, mille sisse sa saad siis hakata lisama kõiki oma muid tracking koode. Näiteks sa saad Google Analytics ja Facebook Pixli panna ka läbi Google Tag Manageri, mis siis teeb elu selles mõttes palju lihtsamaks, et sinna kodulehele sul on vaja panna ainult üks see Google Tag Manageri kood ja siis juba Google Tag Manageri sinna kasutajaliidesesse sisse logides sa saad lisada sinna kõik ülejäänud asjad. Mis tähendab, et sa ei pea igakord siis arendajat või siis seda veebijat minni tülitama, et kuule, äkki sa saad lisada selle, sest näiteks kui sa tahad mingisuguseid nupule vajutusi või evente oma veebilehel trackida, siis tegelikult teoreetiliselt oleks hea panna need koodid ka kohe sinna nuppude juurde, aga Tag Manager võimaldab seda teha nii, et sa ei pea veebilehe koodi reaalselt muutma, saad teha kõik seal Tag Manageri sees ja hiljem on siis selle eeliseks see ka, et sul on kõik asjad ühes kohas, sa ei pea hakkama mõtlema, et kuhu kohta ma nüüd selle koodiga toppisin või kas ma üldse toppisin selle kuskile. Kas Tag Manager on kõigi jaoks, et ma vahepeal ennast siin koolitasin, et sükke põhiasjad nagu saan nagu tegutsetud, aga mõned asjad mul on küll niimoodi, et no, ei tule kõik nagu ütleme siis, mis on siis syntaksid või nagu need valemid nagu meelde, et kuigi no, YouTube on siin kohas päris hea abinõu, et siis peab teadma, mida otsida. Jah, peab teadma, mida kirjutada sinna. No, jah, mina ise õppisin ülikoolis informaatikat, et mul on võibolla see kerge eelis. See on väike eelis, küll. Et ma olen nagu programmeerimist õppinud. Aga õnneks on selle Google Tag Manageriga see, et kui sa ostad selle seadistuse ühe korra sisse, siis enamus asju on nii, et sa peadki ainult ühe korra ära seadistama ja siis see töötab. Kui nüüd tehakse mingeid uuendusi või sa oma kodulehel mingeid asju ringi tõstad, siis peab see uuesti üle vaatama. Aga enamasti on õnneks nii, et need põhiasjad on ühekordsed ja siis see on tõesti, kui sa ei viitsi nädalate kaupa YouTube'is istuda ja programmeerimine ei ole sulle, siis see ei ole tegelikult väga kallis ka sisse osta, kuna see ei ole nagu selline pikaajaline töö, vaid see ongi ühekordne. Facebook tuli nüüd välja või noh, paar kuud juba on sellega on see event setup tool, et on teil sellega ka kokku puuteid? No mina olen nii palju, kui ma olen lugenud, et ta nüüd mega täpne ei ole. Hmm. Et selles mõttes, et sellega sa saad kiirelt oma need nuppu trackimised ära teha, aga kui sa tahad, et kõik oleks 100% korrektselt või näiteks sul on sama sarnaseid nuppe veel seal lehel või sa tahad ikkagi rohkem kontrolli omada, aga ma ütleks, et see on parem kui mitte midagi. Hmm. Et ajutiseks lahenduseks on see päris hea ja tegelikult need Facebooki algoritmid asjad, need lähevad ka aina paremaks. Mm-hmm. Et ma arvan, et isegi kui neil alguses oli seal viguses, et siis see läheb ajas aina paremaks. Jaa, see event setup tool minu jaoks on ma olen nagu leidnud selles kasu, et mul on nagu hea, see on jah nagu mingite kindlate eventide nagu ära märgistamise või nagu nii-öelda trackimise teinud mugavamaks. Mitte, tegelikult seda sai nagu ennem ka teha, aga lihtsalt pidid teadma, kuhu, mis jupp panna. Aga me räägime nagu hullult nii nagu koodi. Tegelikult see ei ole üldse raske, sest Facebook annab sulle selle koodi juppi ette. Sina pead lihtsalt nagu, ta isegi kirjutab, kuhu seda copy pasteida. Paljudel lehtedel, WordPressil või Magental on need igas pluginad olemas, mis tegelikult teevad töö sinu eest väga lihtsalt ära. Et seda ei tohiks karta, see, et sest
mis mina olen nagu saanud tihti peale nagu sükkest nagu vastust, et oi oi, et me nagu ei ole osanud seda teha ja see nagu tundub nii keeruline ja siis tuleb välja, et neil on lihtsalt nagu, et tegelikult neil on põhimõtteliselt kõik tehtud ja neil on lihtsalt nagu plugin on aktiveerimata või no mingi sükke nagu random asi, vaata, et nad said enamus kõigega hakkama, siis tuli mingi väike takistus, et kõigile nagu vaatajatele ja kuulajatele, et kui nagu selles kohas on nagu mingi takistus olnud, siis pigem nagu võtta nagu see hetk ja nagu see tracking nagu kõik omale paika panna, sest põhimõtteliselt kui sul ei ole nagu trackingut peal kodulehel, sa paned lihtsalt pimesi, saad mingi paneks nüüd siia nagu vanuses 18-24 noormehed paneme nüüd sokki reklaami. Ja loodame, et läheb, on ja. Ja siis sa vaatad, oi, tead siin, 500 inimest juba käis siin kahe päevaga, et oi, nii hea kampaania, aga raha ei tule minegi pärast, on ja. Aga kui sul on tracking on paigas, siis sa tead täpselt nagu, kust raha tuleb ja kust ei tule. Et jah, et nagu selle nagu, et see on natukene nagu, ei ole nagu nii tavaline asi nagu Facebooki kontole sisse logimine, et siis sellepärast ei tohiks seda karta. Sellel on palju suurem kasu. Ja kui ise ei viitsi teha, siis tasub maksta kellegile, kes selle sulle aitab ära teha. See on ühekordne oluline tegevus, mis on jah, äda vajalik enne kui jätkate. Ma tooksid järgmise teema üles esile koos siis teise teemaga. On siis müügilehter kui ka remarketing. Ma tean, et Kaspar optimeerib oma tegevusi siis müügilehtrile. See on see keep it simple, eks? Erinevad etappid. Katrin, kui palju sina kasutad müügilehtrit oma töös? See on nagu mitu küsimust, tuli nüüd kõik aru. Ja kuidas kuidas te kasutate remarketingu enda müügilehtris? No mina üritan seda müügilehtrit vähemalt nii palju, et kui ei ole mingit keerulist asja aretatud enamikel olge mausud ei ole, siis vähemalt kahe sammuline teha, et üks on siis need potentsiaalsed kliendid ja siis samm kaks on siis need, kes on juba midagi kuulnud. Mm. Et siis no vähemalt kaks sammu suudab iga üks või iga ettevõtte omanik suudab vähemalt hoomata seda ja aru saada, et miks me nii teeme. Mm-hmm. Et siis jooksevadki sellised rohkem nagu tuntust ja nähtavust tõstvad reklaamid ja siis teises sammus need, mis siis suunavad rohkem ostma ja üleskutsele, et tegelikult uuringud on ju ka näidanud, et üldiselt keegi ei osta, kui ta esimest korda midagi näeb. Mm-hmm. Ja see remarketing ongi selle jaoks, et sa saaksid siis väga kuluefektiivselt selle sageduse tõsta sellele levelile, et siis inimene otsustaks osta. Et siis see sõltub ka sellest, et kui tuntud sa oled või kui kallis su toode on või kui pikk on see ostu või müügi tsükkel, aga keskmiselt öeldakse, et ikkagi 7 kokkupuudet on vaja enne seda, kui sa otsustad osta. Ja kes tahab rohkem uurida, siis on olemas effective frequency, kui googeldada ja siis mina olen kasutanud on ka see Ostrom mudel, mis siis on noh, turundusteooria kohaselt, kuidas siis arvutada oma seda, mis siis Ostrom. Ja ma olen mõned slaidid ka teinud, seal samas marketing hackil ma tutvustasin seda süsteemi, et üldiselt ja siis kui peeneks tahab minna, aga kes ei taha, siis see võib mõelda, et noh, et umbes 7 korda. 7 on hea, nagu ma olen, see on nagu see küll tuntud nagu see. No 7. Ma tooks ühe asja see juurde, et ma olen väga Facebooki reklaami põhine nüüd, kui ma öelda nagu selles esimesest etapis see awareness osa, eks tekitada see tähelepanu, et mina vahepeal Facebookiga lasen ennast nagu õpetada Facebooki poolt ja vaatan, mis nad nagu siis pakuvad. Ja nad kohe esimese asjana hakkavad awareness reklaame müüma. Et tekitame siis nagu teadlikust. Aga kõik minu senised katsetused selles formaadis, et tekitame siis seda awarenessi, et see on jälle see, et see müügi osa või see mõõtmise osa on hästi hägune. Väga hägune. Et siis ma olengi nagu väga palju loobunud sellist nagu üld info levitamist ja proovin kohe siis viia inimesi, okay, see ei pea olema müük kohe, aga mingi muu kasulik sisu või kohe oma veebilehele ära tuua inimene. Mm-hmm. Ära connectida, jah. Ja, et mingil viisil nagu ta nagu, ja, siduda endaga ära ka siis läbi piksli või video vaatamise ja veel paremas, kui saaks engagementi talt, eks. Mm-hmm. Aga see awareness reklaam nagu minust täiesti nagu
No see üldiselt peakski olema eesmärk, et kõige paremini töötavadki, kui sul on väga hea sisu, mingid artiklid või videod, et kui sa levitad neid selle awarenessiga ja siis läbi selle sa saadki inimesed lugema seda artiklit. No ja siis klassikaga siis artikli all on, et loe veel midagi samal teemal või siis jätta oma e-mail või siis noh, et sa oled kasutajale teinud mugavaks seal funnelis edasi liikumis, et sa alati ütled talle, mis sa tahad, et see järgmine samm oleks. Sest inimesed on ikkagi laisad ja see on ka tõestatud, et kui on ikkagi kirjas, mida sa peaksid tegema, siis sa teed seda palju suurema tõenäosusega. Ja mis siis on üks täiesti kasutamata potentsiaal on ka kõik need igasugused thank you lehed, kus siis tavaliselt on, et täname tellimuse eest või täname, et oled uudiskirjaga liitunud, siis tegelikult seal on ka variant teha mingisugune call to action, sest et muidu, kui seal on lihtsalt täname, siis selle lehe pealkirja võiks olla, et pane mind kinni. Mm-hmm. Aga tegelikult sinna saab ka panna, et nüüd ka loe seda või siis osta mingi upsell, et, mm-hmm. et siuksed... strateegilise lükkeid on päris mitmes kohas, et siis lihtsalt mõtle välja, kuidas sinu kasutaja liigub erinevate sinu kanalite vahel ja kuidas sa saaksid seda sujuvamaks muuta. Mm-hmm. Minu puhul on see, nagu ma ütlesin, et ma keskendun müügilehtritele, et siis see tegelikult nagu digiturundus on omakorda ka nagu mitu aru saama müügilehtritest, et nagu just Katrin rääkis, et on nagu reklaamides on nagu lehter on ju, awareness, traffic, conversion, remarketing, kõik see, et see nagu viis, kuidas mina nagu isegi teen nagu müügilehtreid on, nagu sa just ütlesid, et kui sa ütled inimesele, et kuidas käituda, siis on palju suurem tõenäosus, et ta teab, kuidas käituda, on ju. Et nagu see süsteem, mida mina ehitan, ongi nagu väga binaarne, et inimene tuleb lehele, ta saab teha seda, mida me soovime, et ta teeks või sealt lahkuda. Et nagu see. Ja mis on nagu minu definitsioonis üldse nagu müügilehter? See on siis strateegiline lehtede järgnevus, kus me siis suuname inimese siis läbi selle järgnevuse, kus esiosas me esmalt anname inimesele koheselt väärtust, siis tema kontakti vastu, see järel me siis nii-öelda anname talle selle lubatud väärtuse, esitleme seda. Seejärel me teeme talle siis müügipakkumise või nagu siis nagu selle, et ta saab täita mingi vormi, kui on näiteks mingi teenusega tegemist. Ja siis sellele, kuna ta siis nagu andis kontakti väärtuse vastu, siis läbi e-maili turunduse me siis nii-öelda, ma tean, et nagu see levinud misconception on see, et me nüüd spämmime, et meil on nüüd kontakt, et ovai nüüd 7 päeva järjest laseme, et kuule, osta -50%, osta -50%, siis kolmas päev, ma tean, et sa eile ikka veel ei ostnud, täna on -60% viimast päeva, siis tuleb järgmine päev, sa eile ei ostnud, tegelikult nüüd on viimast, et nagu mitte, see ei ole e-maili turundus point ja nagu kahjuks on nagu see on nagu levinud aru saam, et nagu e-maili turundus on spämm, ei ole. Või noh, nagu, jah, nagu ne, samamoodi, et igas valdkonnas on nagu inimesi, on nagu valdav osa inimesi on inimesed, kes nagu päris täpselt ei tea, mida nad teevad, nad on näinud lihtsalt, et midagi sarnast tehakse ja siis nad püüavad seda teha ja siis on see osa inimesi, kes nagu tõesti sügavalt nagu maniakaalselt nagu süveneb sellesse teemasse, nagu ma eeldan nagu inimesed siin laua ääres praegu on. Et ehk siis nagu mis on e-maili turunduse järgnevuse mõte tegelikult on see, et kõik inimesed tulevad igasse nagu müügilehtrisse või nagu igasse kontakti nagu tänapäeval netis erakordselt kõrges skeptisismi tasemega, sest nagu kõik on nagu tüdinend sellest kräpist, mis nagu igal pool on näin ja nad on juba by default on nagu väga skeptilised ja usaldus on madalal. Ja e-maili turunduse järgnevuse mõte nüüd ongi nagu see, et läbi erinevate sõnumite, eks meil on selle jaoks oma kindel nagu mudel. Kiri 1 on selline, kiri 2 on selline, kiri 3 on selline. Meil on nagu kõik nagu psühholoogilised põhi, nagu need põhi, need triggerid, mida me puudutame. Nende e-maili järgnevustega me siis eesmärk ongi kasvatada usaldust ja alla tuua skeptisismi. Ja siis taaskord teha nagu siis selle nagu järgnevuse lõpus pakkumine. Ja siis juba pakkumine teha nagu sellelt tasandilt, et sa tunned ju mind, sa tead mind. Mm-hmm. Ja loomulikult jah, sellega kaasneb ka nagu taasturundus nagu erinevate lehtede ja sammude põhjal ja selleks ongi nagu see piksel hea, millest me just rääkisime, sest meil on nagu väga täpselt ära märgitud, et kui inimene jõuab mingile lehele, siis see tähendab, et ta jõudis siia maani, see tähendab, et ta on nagu psühholoogiliselt nagu selles kohas ja nüüd me siis nagu toetame taasturundusega nagu mingi sõnumiga seda kampaaniat. Mis sisude tavaliselt taasturundamisel kasutate?
ma pean läbi mõelda, et kas kohe tagasi müüki või uut on, teistmoodi? On, on erinevaid variante, kuidas me oleme näiteks teinud, et, et üks, mis on nagu sõike nagu natuke leibem variant on see, et, et, et sa annad inimesele nagu, sa annad talle selle sama sõnumi, aga teistmoodi. Ehk siis ütleme, et ongi näiteks, ma ei tea, sul on esimene reklaam Facebookis on, et, et, et tule, tule avastama, ah, muuses, teen shameless plugiga siia vahele, et meil siis järgmisest nädalast võibolla selleks hetkeks, kui see saade läheb laivi, siis me tegelikult lanseerime Sharpfiti uue müügilehtri, ehk siis meil on idee kutsuda kaasa inimesed siis ennast teravdama juba ennem 1. jaanuarit, mis on siis nagu see rahvusvaheline, et uus aasta, uus mina, parem mina päev, mida nagu enamus inimesed nagu lasevad üle, sest nad saavad aru, et noh, esimene jaar on tegelikult ei ole veel valmis ja siis teine ka ei ole juba läkski. Mm-hmm. Et me, meil on siis elu parima enesetunde challenge, kus me kutsumegi siis inimesi siis, siis liituma Sharpfit virtuaalse personaaltreeneri keskkonnaga, kus me anname siis neile tegevuskava, kuidas reaalselt luua oma elu parima enesetunne. Et, et sellist asja me teeme ja siis kui me tuleme nüüd taasturunduse juurde tagasi, siis esimene sõnum meil ongi siis nagu, et hei, et ma tean, et sa nii kui nii ootad mingit seda maagilist kuupäeva 1. jaanuar 2020, aga mis oleks siis, kui sa 1. jaanuar 2020 juba tunneksid ennast oluliselt paremini, kui sa täna tunned? Seega keskmised inimesed ootavad mingit maagilist kuupäeva, teravad inimesed ei oota, tegutsevad kohe. Ehk siis see on nagu esimene reklaam. Jumala hea kopi, saad sa mulle pärast selle audio saate. Praegu panin kokku selle. Et, ja siis nagu ta tuleb lähele, aga ta ei osta ainu. Ja siis nagu no, ebavisaks oleks, miks sa juhtnud? Tule tagasi, osta kohe. Et see oleks nagu veits nagu liiga ülbe. Muidugi seda võib ka testida. Aga, aga pigem olekski nagu see, et, et nüüd sa tood nagu selle sama sõnumi mingi, mingi teise nagu added benefiti juurde. Ja, et, et kui sa tunned ennast nagu juba aasta lõpus paremini, siis sa oled oluliselt paremini valmis nagu 2020 aastal nagu kõiki muid eesmärke ka saavutama. Tule ikkagi proovi, nagu tule ikka liitu challenge'iga. Ehk siis nagu sama sõnum teise nurgalt. Ja siis on muidugi loomulikult võimalus, et nagu jaa, siis on nagu mingi scarcity, et, et viimased 24 tundi veel selle hinnaga või mis iganes, et nagu selliseid detaile saab ka juurde teha. Ma usun, et Katrin on ka mingi täidmõteid. Jaa, no see üks, üks taktika ongi see, et kui inimene korra juba on klikkinud, siis ei ole mõtetada enam sama bännerit näidata ja mõnikord ei ole isegi mõtetada enam samale maandumistehele saata, sest et kui ta esimene kord ei ole konverteerunud, siis midagi talle seal ei meeldinud ka. Et siis proovidagi kas äkki mõnda teist maandumislehte, teist sõnumit või teist kujundust. Ja mina olen näiteks teinud nii, et ma olengi ka pannud ühte sellesse kampaaniasse mitu erinevat sõnumit kohe korraga, et siis see pikendab seda aega, et sa saad seda kampaaniat jooksutada kauem, enne kui see hakkab nii-öelda küllastuma, sest et ütleme, et Eesti kontekstis päris kiiresti, eriti just kui sa üritad seal väga täpselt sihtida, sa suudad selle sihtrühma päris kiiresti ära ammendada, et siis teha sellist... sellist turundust niimoodi, et selle remarketingiga on ka väga kerge üle võimalik pingutada, et kui sa ikkagi reaalselt iga päev kolm korda näed sama bännerit, siis sa lõpuks haidid selle ära ja Facebook saab sellest negatiivse signaali, et see on jama. Ja siis väga äge nipp, mille seal USA's agentuuris nad õpetasid olid see, et nad kasutavad Facebook engagement audience'i ja teevad siis näiteks sihtrühma, kes on siis kolme päeva jooksul suhestunud mõngisuguse postitusega ja panevad selle välistuse alla. Ehk siis nad saavad ka conversion ja traffic kampaaniate puhul kasutada natukene nagu seda sageduse piiramist. Kui sa paned selle välistusalle, siis see tähendab, et see kasutaja näeb iga kolme päeva tagant reklaami. Mm-hmm. Et siis see on nagu võimalik natuke nagu maandada seda, seda sagedust, et see ei läheks päris nagu 30, mis ma olen näinud, läheb päris kiiresti. 30, okei, okay, see, see on tõesti päris palju. Sa mõtled frequency't nüüd, on ju? Jaa, jaa. Et noh, ongi, et selle taasturundusega on väga kerge üle pingutada. Mm-hmm. Eriti just need lehed, kus vähe käiakse ja siis öeldakse, et okay, noh, see peab ju hästi toimima. Ja siis pannakse sinna mingi suhteliselt suur eelarve, aga kui see sihtrühm on reaalselt väike, mingi 2000 inimest ainult ja nendest enamus ei käi iga päev onlineis ka, siis mõtlen, et 100 või 200, kes näiteks iga tund on Facebookis, et näevadki kogu aeg seda reklaami. Et siis see on nagu juba pigem nagu maine kahju või siuke. Ja, ja. See on üle, üle võlli. Küsiks ühte, ühe siukse baas küsimuse veel, et mille järgi valida turundusstrateegiasse kanaleid?
et ma ise tunnetan siin, et noh, et mul enda eelistus on väga sotsiaalmeedia heavy. Kasparit ma kuulen ka palju, eks Facebook ads või Insta ads, eks et aga kuidas turundaja peaks valima endal selle kanali või millal ta teab, et on õige aeg müügilehtrisse juurde tuua e-maili turundus, eks ju, millal Google AdWordsid või YouTube ads või, no. Või hoopis osta, kogu aeg on eks Facebook või Google, aga tegelikult on ju veel banneri, webibännerite müüjaid olemas, eks ju, et no see kipub nii olema, et lihtsalt Google ja Facebook hetkel on kõige kuluefektiivsemad, aga üldiselt peaks kanalite valikul lähtuma sellest, kus su see ideaalne klient, kelle sa oled siis väga täpselt ikkagi paika pannud ja veel parem, kui sa oled reaalselt klientitelt küsinud, kus nad siis käivad, millistes foorumites, millisel konverentsidel, et vabalt see võib ka offline turundus olla, sõltub sellest ja business to business maailmas on üldse see opis teistmoodi, et seal on pigem e-mailid ja sellised otsekontaktid olulisemad kui Facebooki bännerid. Et siis ma pigem valiks kanaleid just selle alusel, mida su sihtrühm teeb ja kus nemad on. Et sa ei saa, kui sa teed täiesti ideaalse reklaami ja sul on täiesti ideaalne toode, aga sa näitad seda valedele inimestele, siis sa ikka ei saa müüki ju. Ja. Pommita sa veel LinkedIniga. Kas ja mis on need hetkel, millal LinkedIn sobiks müügilehtrisse? No LinkedIn on selgelt sellise business to business fookusega. Kindlasti ma soovitaks seda kasutada nendel, kes tahavad välisturgudele laieneda. Et Eestis on veel suht lapse kingades, aga ma näen, et see on aina populaarsemaks muutumas. Et seal küll hästi palju tegeletakse sellega, et otsitakse omale töötajaid. Aga aina rohkem ma näen ka seda, et hakatakse sinna lisama, reaalselt firmad teevad oma profiilid ja loovad sinna sisu. Ja kui vaadata statistikat, siis minu arust viimati oli LinkedInis Eestis oli juba 220 000 kontot ja need on just need sellised rohkem spetsialistid ja kontoritöötajad, et kui sul on vaja nende seas või otsustajate või just firma juhtide seas reklaami teha, siis oleks parem olla seal nähtav ja mis on üks üldine soovitus on see, et seal on reklaam on seal väga kallis, et peaks alustama sellest, et sa lood sinna oma profiili ja sisu ja mingisugused postitused ja alles siis sa kaalud selle võimendamist rahaga, mitte nii, et sul ei ole seal mitte midagi ja sa tühja koha pealt hakkad pommitama, et see kindlasti ei ole see strateegia, et siis proovi kõigepealt ennast sinna nagu sisse süüa ja seal vist isikutasandil või ettevõtte tasandil, ma olen natuke just liiga LinkedInis, aga sul on mingi agenda, ma saan ära. Ei, peamiselt on lihtsalt see, et neid kanaleid on tohutult palju tegelikult, kus nagu võiks proovida, võiks teha. Jah. Noh, see 70-20-10%, eks ju. Et keskmine Eesti ettevõtja või organisatsioon või turundaja, ma näen, et hea kui neil on mobiilisõbralik koduleht olemas, see oleks nagu A ja O. See on suur pluss, jah. Siis tublimatel on ka Facebooki leht täitsa ära tehtud ja vahepeal postitavad. Ja mõni siis kasutab ka selle boost nuppu seal vahepeal. Ja see on, ja okei, Google Analytics on ka külge pandud, aga mis need tegelikult numbrid tähendavad, eks ju? Seda tõlkida ei oska. Ja, et see on sükkene, see on see, ka, nagu, see on minu arust sükkene keskmine reaalsus Eesti turul. Aga minul kus juures on Katrinega sarnane põhimõte nagu kanalite valiku osas, et alati on nagu, kõige targem on olla seal, kus on su kliendid, on ja. Et see täiesti oleneb sellest tootest, teenusest väga-väga spetsiifiliselt, et näiteks kuidas mina nagu eristan väga tugevasti Google Searchi, Google otsingu mootor, et see on, et see, kui sa trükid sisse, et kana muna Harjumaal on ja. Et siis Facebook, Instagram, muud nagu sotsiaalmeedia kanalid on ja. Et Google on väga vajaduspõhine. Sinna inimesed kirjutavad, kui neil on nagu eriti need, kes on valmis ostma, need vajavad midagi. Näiteks talverefid Tallinnas või soodsad talverefid või mis iganes. Praegu on talverefi hooaeg. See on vajadus. Või sul näiteks sul läheb, kodus läheb see pesumasin läheb katki ja siis sa ei lähe Facebooki scrollima mingi äkki ma tuleb Facebooki või sinna pesumasin reklaam. Sa paned Googlisse pesumasin ja ehk siis vajaduspõhine ja nüüd sotsiaalmeedia kanalid on pigem on süksed nagu emotsioonipõhised, sest sotsiaalmeedia kanalisse sa tegelikult ei lähe kunagi shoppama,
aga, aga nüüd see nagu reklaami dünaamika toimibki hoopis teistmoodi, sest kui sa nüüd teed sotsiaalmeedias reklaami, siis sa võistled nagu selle inimese nagu ema, vanaema, sõbranna ja teise sõbrannaga, kes saadab talle messengeri pildi, et näe, ma sain uue kiisu, vaata kui nunnu on ja sinu reklaams võistleb sellega ja et sa oled pigem nagu seal nagu emotsioonipõhine kui vajaduspõhine. Aga jah, kanalite valikust jah, kindlasti, et nagu ole seal, kus on sinu kliendid ja Katrin ka nii hästi ütles, et just nagu, et tulebki nagu see kliendi sihtrühm nagu nii hästi paika panna. Et ma juhtumisi olen teinud sükse tasuta digiturunduse kursuse, mis on sharplife.ee lehel olemas. Saad paned lihtsalt oma maili, ma saadan selle kursuse sulle sinna maili peale. Ja ma olengi välja teinud tegelikult nagu ideaalse kliendi loomise sükse töölehe, kus on siis kõik nagu kontrollküsimused, kus siis nagu, kus paika panna nagu, et kus su ideaalne klient, kus ta asub, mis ta teeb, millest ta mõtleb, mis ta vabal ajal teeb. Ja samamoodi siis teine tööriist, mis on väga väärtuslik, on siis ka oma väärtusredeli loomise tööriist. Et kuidas sa klienti läbi aja siis, kuidas sa pakud talle järjest rohkem väärtust ja kuidas sa annad talle võimaluse osta sinult järjest rohkem tooteid. Ja siis seal ma seletan ka täpsemalt lahti, mida müügilehter tähendab. Okei, okay, paneme linki blogisse. Katrin. Küsimus sulle. Millal osta turundust sisse ja millal seda ise teha? See on päris populaarne küsimus. Mm-hmm. Ja siin ei ole ka sellist vastust, et nüüd nii peab tegema. Et kindlasti ma soovitan, et vähemalt alguses proovida mingeid asju ise teha ja vähemalt üldprintsiipides hoida ennast kursis, kuidas see käib. Et isegi kui sa tehniliselt seda ise ei teosta, sa peaksid enam vähem saama aru, kuidas seda turundust teha. Et sa ei oska seda sisse osta teadlikult, kui sa ei ole ise proovinud või sa oled absoluutselt mitte kursis. Ja siis tänu sellele sa võid ka sattuda siis selliste turundate või tellida sellist teenust, mis ei viisind kuskile, sest kui sa ei tea sellest midagi, siis on sulle kergega ja kott vähe tõmmata sellepärast, et sa lihtsalt ei kohe nähakse läbi, et sa ei jaga seda matsu, et siis mingil määral peaks ise tegema, aga ma leian, et nagu väga süvitsi näiteks digiturunduse mingid strateegiad või seda sama seadistamist ära õppida, kui sa tead, et sa seda mitte kunagi enam rohkem teha ei taha, siis on mõtekas vabastada see aeg, mis selle õppimiseks kuluks ja arendada oma äri edasi ja siis palgata selle otsa peale keegi, kes teeb selle sulle kähku ära. Oleks minu pakkumine. Mõtlen, kas võtta veel mingi uus teema siia või hakkame otsi kokku vaikselt tõmbama või? Mulle sobib kõik. Mul üks märksõna veel võibolla, mis peas Wilbib käib ringi on SEO. Et tavaliselt kui ma ikkagi see, mis mind klientide Google Analyticsitest vastu vaatab, on ikkagi orgaaniline traffic. On päris oleneb lehest loomulikult. Et orgaaniline traffic on tegelikult päris tugeval kohal. Ehk siis kui palju peaks pühendama aega SEO-le ja siis ikka järje küsimus, et kui luua sisu, siis kui palju kasutada raha selle sisu levitamiseks, et siuke nagu mis see tasakaal võiks olla? Mitu küsimust korraga. SEO mõttes mina soovitan alati need kõige lihtsamad asjad ära teha, sest et Eestis see konkurentsi olukord hetkel vähemalt ei ole väga hull, et siis kui sa teed väga baas asjad korda, siis sa juba oled keskmisest ettevõttest parem. Ja no, need baas asjad on väga kergesti googeldada, et minu arust Priit Kallas ka oma blogis kirjutab mitmes kohas, aga no, üldiselt teha oma need lehtede pealkirjad ja metadescriptionid korda, mitte üles laadida mingi 2000 korda 2000 pikslites pilte, mitte panna piltide pealkirjaks siis mingi 487.jpg, et nagu reaalselt mõelda läbi ja panna sinna mingid märksunu ja neid fraase, millega sa tahad Googlis välja tulla, sest pildi otsing muutub ka aina populaarsemaks sama videodega. Proovi oma leht hoida siis kiirena
Ja see sisu loomise osa on see, et üldiselt kui sa oled mingi väga hea artikli kirjutanud ja sa näed ka, et selle vastu on inimestel huvi, siis sõltuvalt siis sellest, et kui tugevad su oma kanalid juba on, et kui sa näiteks panedki oma Facebooki lehele, kodulehele ja saadad näiteks uudiskirjaga välja, et kas sa saad juba piisava leviku kätte või siis näiteks kui sa ei saa, siis alati on soovitus väga head sisuga levitada kas või näiteks panna Facebookis või kuskil 15 või 20 eurot seda reklaamiraha, et siis võimendada seda suurt ja rasket tööd, mis sa selle sisu loomisega tegid, sest et kui sul on väga hea artikkel kuskil veebilehe nurgas peidus, siis see 50-20 eurot, see võib seda tuua nii palju esile ja tuua su lehele nii palju rohkem kasu. Et juba HubSpotil on ka üks tasuta internetiturunduse kursus, kus siis saab ka ja seal on üks eraldi peatükk kohe sellest, et ongi, et see content creation, ehk siis selle sisu loomine ja content amplification, ehk siis selle nagu võimendamine peaksid olema, noh, ütleme siis 50-50 balansis, aga see sõltubki sellest, et kummas sa tugevam oled, et võibolla sa suudad luua hästi kiiresti hästi head sisu ja siis sa pigem saad sellega seda nähtavust või siis kui sa ei suuda, siis osta seda juurde, et sõltub nagu brändist ka, aga noh, vähesõnaga, soovitan seda kursust vaadata. Okei. Ja SEO poolest, noh, minul on isiklikult see, et mina olen nagu, ma olen teadlikult SEOs olen valinud mitte süveneda sellesse, sest ma tean, nagu sa ise just ütlesid, et nagu vahel on lihtsalt nagu targem nagu keskenduda sellele, milles sa ise tugev oled ja muid asju nagu siis lasta teistel tugevatel inimestel teha. Aga pigem ma jah, nagu lisaksin või nagu toetaksin nagu seda mõtet sellega, et kuna tänasel päeval nagu digiturundus on läinud nagu palju nüansirikkamaks, kui ta siin oli, ma ei tea, 5 või isegi 4 aastat tagasi, et enam ei ole niimoodi, et sa teed mingi hästi lahe mingi viral campaigni ja sa saad nagu rämedalt käivet või siis sa teed nagu ühe hullult hea nagu reklaami ja saad samamoodi hästi palju käivet või teed ühe hea blogipostituse ja siis nagu kroonik hakkab seda jagama, mida iganes, et tänasel päeval on nagu pigem on see, et kui sa tahad nagu jätkusuutlikult nagu hakkama saada ja nagu mitte nagu lihtsalt hakkama saada, vaid nagu õitseda, siis pigem nagu tulebki mõelda nagu kogu sellest digiturundusest kui tervikust, et üks asi peab toetama teist, teine peab toetama kolmand, et just nii nagu sa rääksid, et kui see blogipostitus teha, siis reaalselt nagu panna ka nagu väike minimaalne eelarve, et seda boostida, et see nagu lühem aja jooksul nii-öelda saaks rohkem külastatavust, mis omakorda tõstab seda blogipostitust Google'i algoritmis on ja algoritm näeb, et okei, ju siis see on tähts, et seda peaks nagu ette poole tooma, et iga väike detail nagu tegelikult see on nagu ämbliku võrk, et see kõik töötab koos ja see on, ma arvan, et see on nagu väga hea sõike üldine nagu põhimõte ka süsteem digiturunduse jaoks, et kõik detailid toetavad üksteist. Nii, kas mõni detail jäi veel mainimata, mis toetaks selle saate terviklikust, mida te soovite veel väljendada kuulajatel või vaatajatele? Ja mina tahtsin küll. Ma tahtsin öelda aitäh, et sa ikka kutsusid. Et selles sõttes, et me sinuga nagu tihti ei näe, aga sinuga nagu alati kui me näeme, et on nagu lahe. Et me vist esimest korda nagu füüsiliselt nägime üldse kuskil süükses, mul ei ole selle koha nimi meeles, aga see oli suhtsugi mingi hipster nagu coworking space, kus räägiti GDPR-ist ja siis seal me nägime, mis kohe oli tunne, et äge vend, et aitäh, et kutsusid, jah. Aitäh, tulid. Ja mina tegelikult seal enne selle brändingu osas ma tahtsin soovitada, et vaadake järgi, Riias oli hiljuti see Baltic Branding Forum ja selle kõik ettekanded on YouTube'is üleval ja seal oli eriti huvitav oli see Lesbine, kes siis on teinud väga palju uuringuid ja tal on suur andmebaas nendest igasugustest vanadest kampaanjatest, et siis seal ta räägib sellest, kui oluline on ikkagi teha ka branding on mitte ainult neid müügikampaanjad, et ma tean, et jah, see on tõsi, et sa peaksid vaatama seda roid. Ja brändingu ROI on väga raske mõõta ja kuskil oli minu arust väga hea lause, et selle brändingu ROI on tegelikult see, et su ettevõte on 5 aasta pärast olemas, et sa pead nagu, sa ei saa kogu aeg ainult müüki ja aktiveerimist teha, sest et see on umbes nagu sa ei saa kogu aeg õunapuu pealt vilju korjata, sa pead vahepeal seda ka kastma ja ootama, et see nagu kasvaks, et siis kuulake seda, et seal on ka päris huvitavaid graafikuid ja insight. Les Pinet. Ma võin saata pärast. Pinet, okei. Prantsusmaalt.
pan kirjas, oskan pärast küsida ja siis kokkuvõttes ka kirjas. Aitäh! Päris tore oli. Ma veel küsin ühe küsimuse veel. Ma küsin. Oli on from the top of your head, et mis on üks tegevus, mida te kuulajale või vaatajale soovitaksite nüüd ja kohe teha? Mis võibolla ei pea üldse olema siis interneti turunduse strateegiaga seotud, aga sõike eluline pool, et... No, eluliselt poolelt nii palju, kui ma olen lugenud, siis kõige õnnelikumad on need inimesed, kellel on head suhted lähedaste ja perega. Et siis ma soovitan, et õhtul teleka vaatamisel mängi koos lauamänge või kallista kedagi või lepi kellegi ka ära, kellega sa oled ammu tülis olnud, aga tegelikult on hea tuttav või perekonna liige. See, lähme selle, see on hea teema. Et, ma siis annaks üks nagu väga actionable asja, et mõtle selle inimese peale, kelleks sa tahad saada. Eks siis, no, meil kõigil on peas oma nagu see parim versioon minust endast. Mõtle selle inimese peale ja pane kirja need kolm asja, mida teeks see inimene, nagu ideaalne versioon sinust. Pane kirja need kolm asja, mida teeks tema, aga mida sina täna veel ei tee. Ja sa hakkab neid tegema. Jaan hakkas juba kohe kirjutama. Jaan juba pani kirja need. Ja siis, ja siis see, lähme korra sellega üks teema veel, et üks meie tiimi hästi lahe tüüp ütles hästi lahedalt. Meil oli siuke, meil iga paari nädala kant on mastermind kõik koos. Ja ta ütles selle kohta nii lahedalt selle sama põhimõtte kohta, et sa mõtled oma selle ideaalse mina peal, et mida tema teeks, mida sina täna veel ei tee. Ja siis ta ütles niimoodi, et ma olin võimeline nagu neid asju tegema, sest ma oma peas mõtlesin, et ma nagu, ta ütles niimoodi, et ma laenan future abundance'it. Ehk siis nagu tuleviku nagu külluslikust laenan tänasesse päeva. Ja siis me mõtlesime, nagu see on geniaal, et sa nagu mõtled oma peas, et sa laenad tuleviku külluslikust oma päeva ja sellega sa tegelikult loodki külluslikust juba oma tänasesse päeva. Aitäh! Teiega oli vahva. Ja. Teine kordki. Ja ma siis, jah. Kui soovite olla kursis saatekülaliste tegemistega, siis jälgige neid Kasparit, siis et Kaspar Aaren Instagramis või siis kodule sharplife.ee, siis saate piksliga kinni püütud. Ja saate nii targetingi kindlasti. Ja Katrin siis turunduskoolituse Facebooki lehte. Näiteks ja turunduskoolitus.ee on ka. Ja kodulehte, just. Enne viitate ka blogisse siis. Aitäh kuulajale ja mõtlen. Kas teil on mingi hea mõte, et me alati, või ma paar korda vaadan, ühe korra proovisin, et kes ütles umpa-lumpa sai tasuta konsultatsiooni, kes siis saate lõpuni kuulas, sai ka ja päris rõõmus oli see tüüp. Et mõtlen, kas te tahate ise midagi välja panna, et kes siis saate ära kuulas ja teeb mingi tegevuse ära, et siis saab selle eest ka mingi preemia. Ja tuleb jälle umpa-lumpa. Mis mõttes, et ma ei saanud sellest umpa-lumpast? Umpa-lumpa oli see, et kes esimesena meili saatis mulle umpa-lumpa. See sai tasuta konsultatsiooni. No ma võin ka anda ühe. Et ma annan siis tasuta nii-öelda veebivarade ülevaatuse. Eks ma vaatan üle sinu veebivarad, Facebooki, kodulehe ja muud varad, mis sul on või ei ole. Ja annan tagasid, et mida nendega teha. Ja millele keskenduda. Eks siis annan oma süsteemi sulle. Ja selleks tuleb teha mida? Selleks tuleb teha minu Instagrami kontost screenshot ja panna oma storisse ja siis tagida meid kolme. Kaspar Aren, at kumma me paneme Seven Blaze või Jaani? Seven Blaze. Ja, at Kaspar Aren, at Seven Blaze ja at Katrin Vilima on mul õigesti. Yeah. At Katrin Vilima. Need kolm tägi peale, screenshot minu kontost, tõenäoliselt tol päeval see paistab teistmoodi välja. Ja siis analüüsime sinu veebivarad üle. No selge, kõva tema. Aitäh kuulajad, kes vastu pidasid siia lõppu. Ja aitäh Ahti, kes selle saate üles võttis, monteeris ja teie nii.
tõi ja meid siin vastu võttis. Aitäh. Tšau. Vot nii, pead sa kuulmiseni ja olge sotsiaalsed.